ពីមកពីប្រាំបីខែមេសាឆ្នាំ2023សារព័ត៌មានប្រជាជនយើងអំពីអនរៀងរាល់ថ្ងៃសុខវេលាម៉ោង3:30នាទីនេះគឺមានកម្មវិធីមតិពលរដ្ឋកម្មវិធីមតិពលរដ្ឋនេះផ្ដល់ឱកាសជូនបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋនិងមន្ត្រីរាជការដែលមានបញ្ហាអាចទូរស័ព្ទចូលមកនិយាយបានតែសូមនិយាយតែព័ត៌មានពិតហើយការនិយាយព័ត៌មានសូមមានការទទួលខុសត្រូវផងដែរថ្ងៃនេះខ្ញុំលើករឿងពីរនិយាយរៀបរាប់បន្តិចរឿងនេះក៏នៅក្នុងតារាងដែរ ហើយប៉ុន្តែភាគីម្ខាងគាត់នៅរកួនភាគីម្ខាងពេលដែលគាត់ឈ្នះក្តីគាត់សុបាយពេលដែលគាត់ចាញ់ក្តីគាត់រកវិធីរកួនភាគីម្ខាងរឿងរបស់លោកអង្គចាន់តូលីអង្គចាន់តូលីហ្នឹងគឺគាត់នៅភូមិត្រពាំងចងឃុំត្រពាំងចងស្រុកបកានខេត្តពោធិ៍សាត់ បញ្ហារបស់គាត់តកតងការរុដោដីធ្លីកន្លងមកតាំងពីពីពាន់ដល់ប្រាំដល់មួយដល់ពេលមកទៅពីលោកដីទៅវាមានបញ្ហាលោកដែលជួយធ្វើកិច្ចសន្យាលោកមេភូមិនោះបានស្លាប់ដល់បានស្លាប់ទៅភាគីម្ខាងយកកិច្ចសន្យាគាត់ឯកភាពលក់ទិញនៅធ្វើមេភូមិហ្នឹងយកទៅផ្ដឹងផ្ដល់គាត់ដើម្បីទាមទារដី ខ្ញុំមិនថាយ៉ាងម៉េចទេប៉ុន្តែលោភលន់ដោយគ្មានហេតុផលមិនបានជោគជ័យទេហើយរឿងនេះវែងឆ្ងាយខ្ញុំនឹងរៀបរាប់ត្រួសត្រួសជូនសាធារណជនក៏ដូចជាបងប្អូនប្រជាពលរដ្ឋយើងជាបទពិសោធន៍កុំឲ្យមានរបៀបអញ្ចឹងលោភលន់និងការធ្វេសប្រហែសរបស់យើង ពេលដែលយើងឯកភាពគ្នាក្នុងការលក់ទិញវាធម្មតាត្រូវតែមានកិច្ចសន្យាមួយហើយភាគីអ្នកលក់ត្រូវតែផ្ដិតមេដាយឲ្យភាគីអ្នកទិញនៅមុខអាជ្ញាធរមានសមត្ថកិច្ចមេភូមិឬក៏មេឃុំឬក៏មន្ត្រីជំនាញភូមិបាលស្រុកហើយមានសាក្សីផងរឿងរបស់គាត់ហេតុការណ៍ត្រង់ថាពេលដែលធ្វើ លិខិតលក់ទិញនៅលោកមេភូមិមុខមេភូមិក៏ឈឺស្លាប់ទៅហើយលិខិតហ្នឹងភាគីម្ខាងថាគេយកទៅរត់ការនៅភូមិបាលស្រុកបកានខេត្តពោធិ៍សាត់រត់ការហើយបានត្រឡប់មកធ្វើលិខិតលក់ផ្ដាច់មួយទៀតហើយបានបំពេញបែបបទនៅភូមិបាលសុំកាត់ឈ្មោះពីម្ចាស់ដើមទៅអ្នកទិញអញ្ចឹងវាត្រូវជំហានទី1ជំហានទី2ជំហានទី3បានស្រេច មិនប៉ុណ្ណោះបានកាសមេភូមិស្លាប់ទៅបានលិខិតធ្វើបញ្ជាក់ទៅមេភូមិនឹងយកទៅប្តឹងផ្ដាល់គ្នាមានការចូលរួមពីមន្ត្រីសមត្ថកិច្ចនគរបាលនៅស្រុកបកាននឹងទៀតពេលដែលប្តឹងទៅតុលាការហើយដើម្បីបំពេញបែបបទបន្ថែមទៀតនោះឬសូថានឹងជន់រងគ្រោះនៅឪពុកជន់រងគ្រោះនឹងនិយាយប្រាប់ខ្ញុំច្បាស់មន្ត្រីនគរបាលស្រុកម្នាក់នោះហៅកូនរបស់គាត់ ឈ្មោះអង្គច័ន្ទសុកលីនទៅផ្ដិតមេដាយលើกระดาษសឲ្យគូភាគីម្ខាងយកដាក់បន្ទុកនៅតុលាការហើយសរសេរយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចគាត់អត់ទេសដល់ក្រោយឡើងគាត់មានមេធាវីគាត់យកឯកសារនឹងពីតុលាការបានយកមើលកូនគាត់ថាអត់ដែលបាននិយាយអាណាម៉ាក់អ្នកយកលុយម្ដាយគាត់អ្នកយកលុយវាម្ដាយអ្នកទិញឲ្យលុយទៅលើម្ដាយអ្នកលក់ទេ អ្នកណានអ្នកលក់អនុងអ្នកទទួលលុយគឺលិខិតឆ្នាំមិនត្រឹមត្រូវតុលាការបានសម្រេចឲ្យចាញ់នៅសាលាតកាលពីថ្ងៃទី18ខែតុលាឆ្នាំ2022កន្លងមកតែដំបូងប្តឹងនៅតុលាការខេត្តពោធិ៍សាត់អ្នកទិញឈ្នះមកសាលាតនៅរាជធានីភ្នំពេញ 8 រឿងឲ្យទៅតុលាការខេត្តវិញតុលាការខេត្រធ្លាប់កាត់ឲ្យភាគីអ្នកទិញឈ្នះកាត់ឲ្យឈ្នះទៀតនៅតុលាការខេត្តពោធិ៍សាត់ប្តឹងអតលើកទី2នៅខេត្តបាត់ដំបងអតស្នាក់ការកាយឡៃនៅខេត្តបាត់ដំបងហ្នឹងបានបើកសវនាការកាលពីថ្ងៃ18ខែតុលាឆ្នាំ2022ហ្នឹងគឺឲ្យគូភាគីឆ្លើយ នៅមុខបើកសាវនាការហ្នឹងដល់រកឃើញចំណុច
biết tình ca tình lúa cứ ta là ca sẽ là to đo cho được thua ai mẹ lụt đầy nâng nhạc bình ai lấy nâng tăng bị ngay đọc bẩm bay khai tòa la pin phòng và phải phí kỳ tốc ở ca môn bạc cá nó phải chút mặt khái nó không ai cú phía kia nâng rồi ai cả xa đọc bay tất đọc một tục hỏi ở miền tế có cái xe máy thả ở ông sợ lì nâng còn nè đây hỏi phía kia kháng nốt dù diên tích đá quạt đăng ở tổ úp đăng cập bù đăng màu cập bù lắm ở tổ màu cập bù hỏi bà màn thằng em bốn nè cậu cho chân em mai dương ní cứ thiết kỳ khang đã tranh cái đây nơi là tổ nút bàn từ thọ rụt mà lỏng là lửa đầy nắng đầy miền rôn vì mai buồn trống nắng đại cái đại du diên nào mà hỏi nắng do từ bắt đăng nơi là có bà mà đăng diên là có bà po là nó có bà sọc tế hai mà chặt đầy nắng từ hãy prap ở rùa rùa nâng tranh lửa đầy trong cao ta phứ đó sẽ mặt cách tay là ngôn đó hạ nắng rướng dương đăng ta đó ta là ca tăng bị chân nam nam máu buôn thẻ em còn mua chân nam hay ta hướng ấy đây nẹ nông hay à rô cái đã tăng đi bằng môi bằng bằng bấy chân nam màu ai hay kia ta thọ rủ vì vậy phân cho tự phát đăng dương dương tự hai rương đại nơi không tà lá ca tự bình chia kia thương cha thương cho miên sấy ngô co bê mê thì vi khang mà chắc đây tu sạp tự ao vô phút kê sát đạc đá chanh phi tà lá ca đà lấy cái ao vô cả đá phi tà lá ca nó mắc ớt miên phụp phư lực môn bàn hai kia tự đặt bị tay lưu cả đá so tài lực nít thừa bàn kì miên mê thì vi kì ớt lắng nàng chẳng trai đi chica ca nghe ở vậy cả đào chẳng smart cách phơi ở trai tam cô ca robot luôn tam chấp bắp để bàn đặt ao ăn vót công tài tài có công kết tài bị giáo ní thì hai thằng kết bị giáo bờ sena phía kia mặt hàng nữa club chia nơi nơi khai pu sát nữa mà đòn màu to mặt cắt và vân pu sát chia pi đòn đó bị tơ đăng tơ to to mẹ đó ông sạch đấy kia chứ nhé tướng ấy tơ lóp tơ ở nhà thô mặt cách vinh rương về nơi lơ tơ lá ca này cái đẹp cắt cắt rương nắng lấy trăm cái pu sầm lại tơ nè đam tơ nhẹ để tranh bắt đăng đăng kia trong ban đây để tinh mình toàn ở lôi kì ta lôi cọ không yên không phụ ông mới cái đá sna mới tơ co miền là khách ai cái phiếp lụ tinh đây môi tập bắt nông hay ở miền lịch khách có con lôi lũ phát đạch hay giờ từ rọt ca ấy cho mỗi phu một ba cho mỗi soi ở đây ấy ở thầm thở ta là ca kia mấy ơi ta là ca kia mưa từ lưu ai cả xa phó tang xa xây cả nữ là tô chun màu là tô là muốn kia mình thì mẹ đó ông sẽ cái đấy khi vừa vào lại từ là ca khai phụ sát vinh cắt ở kia tranh tiếp thì anh ai cả xa khuyên cho ba lo phóng khi bà cây mấy cái to và mấy cái ớt đó là bê từ là tô lực ní kia chỉ mẹ đó ăn sạch đấy kia chân nhang và kia chân nhang cho ngồi tập lập khởi từ ở rồi việc khâu chân nhẹ để chui nó công răng chui chẳng khâu về trong ban bà giáo xong đi thoáng thoáng rồi công thư chẳng khâu hai ổ bà giáo và đường ra trong có chuẩn biết này là giá đường ra của đó miền ấy mì vì cái tệ tên miền ai cái sai na phi tà la ca sấy tà la ca khai có miền sứt là to có o miên sứt miên là tà la ca cầm pu đấy nè bờ rương trầm trơ lục sầm mặt cách là có ba po nơi tino á rứa con là có ba sọc nơi tino á nẹt để mình đăng lên chỉ đặt đại ca đại sa ca pi hơi mình men nẹt mà chắc đây nơi cam cặp đây tăng pi pi pon đập phèm đập phẩm môi là hốt mà đó phải cho bon nâng hơi ai cả xa đây kia để miên cả lon món nơi lơ kia là hốt đó ngày ní đi bởi vì miền ai xa thầm thở mà khang thiên về bắt đăng đại ca là xa ca pia không miền ai na thì chụp ách bán không cũng chả lắm mô chẳng ra riêng về nơi phum tập pèn chuông khum tập pèn chuông sọc bạc can khai phù sạt lấy quả tru tru tết của riêng về nơi lưỡi tay tập lá ca pu lai hay phía kỳ song tháng sắp tập miền mê thì vi ai là cá thì môn nâng sầm lách ai cu phía ký
cứ mơ ai cả xa phó tang xạ xây tay mời mến tặng o đi chuyện đó ai cả xa nắng là ca mình đang mình ban mơ tha ai cả xa nắng phư thẩm thở rư mình thẩm thở tì khang sầm mặt cách khang ở nhà thô khang tây nguyên thư tới tà là cá thá ai cả xa nắng thẩm thở rồi bình tái ca thư nó thẩm thở mình thẩm thở tà là ca mà bạn sao chưa được nặng đồng tì nè đời phơi ai cả xa phần đất kinh giáo đây rồi em nó cứ sầm mặt cách bà nè phơi ở nằng ông ta cá mới ai cả xa ta chẳng ta là ca thương ai xa ao ý thiệt kỳ đang bật đắng đấy nè đôi ca nơi phù sát chẳng đầu màu tối tối mưa thầm thở với chung tới vĩnh phù sát ao chen em đón ao chen lên tivi thiệt đọt peter tối khỏi cái mẹ đã ăn gì cái đấy mưa ai cả xa pha tan xạ sấy hay mê được vì cái cho ba lo miền ấy ọt ai nhà bàn tiệt tề ở lấy nơi của pool trắng và máu ai cả xa pha tan xạ sấy to tôi đây kia nơi của pool tư công tử lọc tử ở nó có ba lê na tại thưa ấy đang khóc cho bà ọ quân chụp miệng đi sạp chụp miệng bia bọn sạch lưu xì ăn tì ốc xì đóng chỉ thắc xâm rạp tôi tiên đòi lọ bóng phót lại cực khí mà ai khóa bàn miễn sao được thiệt rai là ồ, nên cũng là thiệt phú, rõ hốt tất đoàn phạm buồn trời. Chắc bạn sau khi là ồ, xong rồi sẵn sàng, xong chỉ đây rớt tất bởi sật lưu xì. Ô bọn bọn tạ khá nì, xong lập chật bệnh đơn tạ khá nì, nghe bọn mời cho mùi sạch ai gọi khó ông dương ná bọn bọn chà. Anh ấy cơ lũ chất sập cơ lũ cho vinh bùm vinh khá nát là ồ mình tên chà. Hãy xin mẹ mùi mùi để chăng bàn ná, chật đọc hà tạ chạy hà ơi. Chúng này tạ khá nì, mình tha tạ chạy thà khá đáp kẻ bàn tạ ồ hông bạch thấy thắng skip là mùa rù ấy bọn. Và phép bọn này sạch VIP ná bọn ná chà, bà cho tạ lại chút bông ra hà mình tên như năng. Bọn bọn tạ khá nì mùi sạch xanh ưu sạch làm tên và phần ai nhóm vật chuyện nè mình chỉ ai chơi lụa bò tê chả ấp trên cô ấp bạch rồi tê xâm hẹp cái lỗ cứ pin cái lỗ chặt sập cái lỗ cho nó mùi mối mẹ để quạt trang ban ngày nay miền cà phê màu xanh bị xe đập ai trầm tại bay mơn trầm còn chung một tạc như tê chả cũng thấy xe lại nó bông ổn chả ai đập xài mẹ đã ấp xe ban để bán tê ấp ổn chả xâm hẹp cũng mày bông ổn để tạm đang xài lại như kiếm nó bye bye chung việc đi điệp số bậc mai chỉ ti sơn lan ông bùng minh đằng ốc kia môi cha môi thay nằng bằng bồn mật mật chỉ ti sơn lan đằng ốc kia cha chùm điệp xua cha sạch cọ xem riệp tranh lọt thay cái đầu hơi hơi tiệt hơi nó bằng bồn ông bùng minh sạch cọ xem riệp nó bằng bồn khánh lọ sạch lọ mẹ nằm mày tèm đòn nát cha đi lịch muối bằng bồn cha đi lịch pí cha đi lịch muối cha đi lịch pí cha đi lịch pí cha bong bóng cho ngon bong cho lỗ to rồi cho nhắm ai cầm bong bàn á cha mình sẽ cọ cô sẽ cọ chụp lịch mùi lịch pi mình chỉ ốt thằng hơi mình chỉ cầm cha khăn đó sạch đó mình làm máy nhé bong bóng ông phụ mình cha mình chỉ ốt thằng hơi mình chia chỉ cầm mình chia ốt thằng hơi không mà chắp là hello mình lịch mùi lịch pi mình sẽ cọ cô sẽ cọ chụp cha mình sẽ cọ cô sẽ cọ chụp mình sạch lịch khăn hay nặng sạch nhá cha tàu cá ai mồi dương khác cật cầm bằng chỉ ốt tàu khác cật cầm bằng chỉ con chẳng tới na bằng bồn ông phun bin trong cầm bằng vô từ nhám rồi vô từ lộ mình to ai tiệt tung tam lấy từ sập rồi tam tê được gram rồi tam chặt một bán sạch cọ xin riệp khăn lõ sạch lõ miền ạ nằm máy bằng bồn ông phun bin khăn lõ sạch lõ miền ạ nằm máy tem đó bằng bồn trong cầm bằng vô từ lộ mình to ấy ai tiệt tung một bán á đầm lấy cắt thu thay xong rùng đấy cha đầm lấy cắt thu thay xong rùng đấy nó bằng bồn ông phun bin à sau sông pi bằng bồn bị chia bớt để quạt miền đầy lâu nơi khai sinh riệp đây quan miền tầm hôm ba pi rồi chất sắm mai bản đảo chất buôn rồi mai nơi tam bản đảo lấy sang sắm mai bà đây lũ miền tất lương rọt prà prà bà tì tăng nơi mình ngay thì cứ nơi chất và liên chuyên ho co sang thay mai là khai sinh riệp bà nơi phum chạy hía không bằng miền lía sọc xoài lứa khai sinh riệp bà hay lột đài quan lúc đây làm bây giờ áp vật bằng ca chi và cam bằng thay mấy tiền nó cứ quạt miền lấy tù sắp bay sai xe mẹp thì nó to là chỉ mùi quạt mà chạc đây tại một đón bà lấy tù sắp xôn đọc pram và mùi rồi pét buôn rồi pram xôn cao sắp pi và mùi rồi pét buôn rồi pram xôn cao sắp phẩm pi pét buôn pét pram pi rồi mà phây pi bà chia mà chạc đây để trời lũ nó tại một đón bà chẳng xong chơi tầm nhẹ tầm nón chụp mũi quạt nằm bay từ tua ban qua đầm miến hay nâng tầm lại khay nó xòm rôm vì bộ quạt lụa khôn quạt hay càng gì ấy việt ruồi bà mẹ nhẹ cụ chế đây bà còn lại lụa quạt